rili da, achos mae wedi bod yn siwrna hir I fi. Dechrau cwrs yn 2007, a wedyn am amryw rheswm mae'n dropio allan o bethau. So, mae'n dda bod fod basically come full circle I actually gyflawni fo yn bach o camp. Oedd y cwrs I gyd yn rili hwyl. Nes I rili mwynhau 2 blwyddyn olaf. Dyna pryd nes I dechrau teimlo bod fi'n cadw lle fi, sort of thing. Nid yn dda. A nes I rili mwynhau wneud trwythod hir yn blwyddyn olaf. Profiad ymchwil yn gret, a gobeithio wedi gallu gwneud o eto. Nid mwy yno fo. Athrawon specific yn rili da efo fi, a rhoid lot o amser I fi a pethau. So. Nes I fynd lawr efo trwythod hir, nes I fynd lawr I Llyfrgell Genedlaethol yn Llundain, ac oedd hwnna'n hwyl iawn. Just awylgylch gwahanol, awylgylch academaidd go iawn. Dwi'n gwneud yma blwyddyn nesaf yn hanes modern. Cynllun tymor hir ydy cael PhD, a wedyn just cael ymlaen efo'r ymchwil a just gweld beth sy'n digwydd, just cymryd siawns.